Ole me jõudnud Ibega metsa just tänu sellele, et täna on külm, korralik miinus, no selles 4 kraadi või midagi. Ja just selle tõttu, et siin on hetke lund. Homme lubas jälle, et on vähem võibolla sinna plussi poole. Vaatsin. Aga täna saame ära teha selle video, mida iga talv tuleb teha. Ja see on mõttetu mehe koopia video. Matkimine, mõttetu mehe matkimise video. Ma nii või? Siis joku video tuleb teha. No, eelmine aasta me tegime ka. Oi, kus on lõhnad. Läbi lume või? Lõhnad läbi lume. Mõnus. Täna mõnus ilm. Kell on juba 4 läbi. Aga näete, valgust on veel piisavalt. Nii et tavaliselt oli 4 pime, aga praegu on 4 on väga hea. On hea päeva 4 või? Kannatab minna küll. Nii. Ega siin on kõik. Kõik tuleb ära nuusutada, sest informatsioon tuleb kätte saada. Jätkame varsti videoga. Nii. Ja nüüd oleme jõudnud mäele. Nüüd on juba jääkadu kõrvam nähtavasti ja see, milleks me siia tulime, et ära teha peovideo, see sai nüüd tehtud. Selle peale on eraldi lühikesena Facebooki, nagu ikka. Selle visi ja kõrvale. Näed, siin on ka üks, kus pidu ei ole. Ei tea. Aga näed, ilus lumine. Mõned suusatajad on ja Ibe venitab ringi ja ei tõpe. Ibe kuule, seal on suusatajad. Me nägime ühte laste ema ja tervitasime väga lähedalt. Oli põni või? Oli ikka. Lumekoer. Siit alt me ei lähe, sest muidu saab see kõik meile kaela. Seda me saime ei põdena tunda. Siit lumi kaela kroe vahele sajab. Vaatame, kas me näeme nüüd lumekoera hüppeid ka. Suusatajad. Vaatame, mis osa kelt teeb. Vaatame, mis ta teeb. Suusatajad ma mõtlen. Nali kordumatu, kuid hea. Niigu me ei pea. Tule. Täna viib meid teel teiselt poolt esimest karjääri. Siis nii-öelda vasakult poolt, kui tulla metsa poolt. Tagankant järjest. Tagakarjäär. Esimene karjääri. Esimese karjääri siit näete esimese karjääri vaadet siit poolt.
Huumor, huumor. Siin. Ipe yks koir on seal. Tahab suga juttu ajada. Tahab Ipe juttu ajada suga. Meil on praegu lõhnad siin ja mingit teist koir. Antke mulle uusi lõhnu, palun. Antke lõhnu, siin mina saaks nuustuda. Mis lõhnad siin on? Siit pole ammu ka endipä. Siin on jälle uued lõhnad. Siit mäest on alati huvitav ka ülesse minna. Eriti kui libe on. Praegu on hea minna. Praegu on hea lumi. On ipä hea lumi. Me siit poolt ipä. Ipä, siit poolt. Tule. Siit. Siin on jälle lumised oksad. Kui vastu lähed, siis saad sahmakaga raeva ja tunned, mis tähendab. Külm lumi krae vahel. Jäime. Ipe. Mäe peale tõikuma. Ja seal on veel mingi kohal. On äge. Tulge jalutage. Natuke summake lumes. Tundke metsa täieliku vaikust. Ilma selleta, et keegi kommenteerib ja mula kõrval ajab. Saate rahulikult tulla ja tunda elust mõnu. Anipäni. Nii. Aga olge siis mõnusad ja nootige elu ja väike hakkab loojamine. Ja näeme jälle.